Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir le nouveau modèle de développement. Ce que signifie, on va proposer une petite définition pour savoir ce que signifie. Et puis, on va voir les grands quatre axes de transformation proposés par la commission spéciale sur le modèle de développement. Alors, c'est quoi un modèle de développement? Donc, un modèle de développement, c'est un schéma à suivre afin de promouvoir le progrès d'un peuple. Il s'agit d'un cadre de référence pour ceux à qui ils appartiennent d'élaborer les politiques publiques d'un pays. Alors نموذج التنمية هو واحد النمط الذي يجب اتباعه من أجل تعزيز تقدم الشعب، وهو واحد الإطار مرجعي للمسؤولين عن تطوير السياسة العامة ديال البلاد. Dans son rapport remis le 25 mai du roi Mohamed VI, la commission spéciale sur le modèle de développement a listé 4 principaux axes de transformation pour atteindre les objectifs de le nouveau modèle de développement. Alors في آخر تقرير اللي خرجت هاد لا كوميسيون ولا هاد اللجنة اللي كيترأسها مسيو بن موسى شاكيب، حددت هاد اللجنة 4 ديال المجالات رئيسية للتحول اللي طرأ باش نحققوا هاد لو نوفو موديل دو ديفلوبمون. Premier axe, une économie diversifiée. Deuxième axe, capital humain renforcé. Troisième axe, inclusion de tout. Et quatrième axe, durabilité des territoires. Alors, voici les 4 principaux axes de transformation proposés par la commission spéciale de modèle de développement pour atteindre les ambitions et les objectifs fondamentaux du nouveau modèle de développement fixé dans son rapport. L'axe l'oul, c'est diversifier l'économie. Premièrement, le Maroc doit aller vers une économie productive et diversifiée, créatrice de valeur et d'emplois de qualité, recommande la CSMD. إذا يجب على المغرب أن يتحرك نحو اقتصاد منتج ومتنوع وكذلك لكي يخلق لا فالور القيمة وكذلك كيخلق فرص شغل للشباب. Le deuxième point, c'est l'économie doit ainsi évoluer d'une économie à faible valeur ajoutée et à basse productivité avec des niches entières et protégées. كذلك الاقتصاد خصو يتحول من اقتصاد أو لا يتطور من اقتصاد قيمة مضافة منخفضة وإنتاجية منخفضة إلى اقتصاد متنوع وتنافسي اللي بيان سور كيتدعم من طرف شركات كبارين وعندهم ان بوالي كبير بزاف ومبتكرة وافونسي. Donc voilà. Donc cela devra passer par différentes choix stratégiques, à savoir la sécurisation de l'initiative entrepreneuriale, l'orientation des acteurs économiques vers des activités productives, la réalisation d'un choc de compétitivité et la mise en place d'un cadre macroéconomique au service de la croissance et l'émergence de l'économie sociale comme secteur à part entière. إذا هادشي اللي قلنا كيدوز عبر واحد الخيارات استراتيجية مختلفة اللي هي الأولى تأمين واحد المبادرة ديال رجال الأعمال أو المقاولين ونشجعوهم بيان سور وتوجيه الجهات الاقتصادية الفاعلة نحو أنشطة استراتيجية وإنتاجية وكذلك إدراك هذاك لو شوك ديال القدرة التنافسية وإنشاء واحد الإطار ماكرو إيكونوميك في خدمة ديال النمو وظهور اقتصاد اجتماعي كقطاع اقتصادي في حد ذاته. Le deuxième axe, c'est renforcer le capital humain. Deuxièmement, la CSMD préconise de renforcer le capital humain pour donner à tous les citoyens les capacités de prendre en main leur devenir, de réaliser leur potentiel en toute autonomie et de participer au développement du pays et son intégration dans l'économie du savoir et les matériels portés par les compétences. هاد لا كوميسيون كتهتم بزاف بالجانب البشري وكتوصي انه خص جميع المواطنين يتمنحهم القدرة على تحمل المسؤولية ديال مستقبلهم ويحققوا امكانياتهم بشكل مستقل وكذلك هما اللي كيشاركوا في التنمية ديال البلاد وكيدمجوها بيان سور في اقتصاد العالم.
Il s'agira ainsi d'assurer une éducation de qualité pour tout un système d'enseignement universitaire, de formation professionnelle et de recherche axé sur la performance et porté par une gouvernance autonome et responsabilisante et ériger des services de santé de qualité et la protection sanitaire comme droits fondamentaux des citoyens. Donc l'État خصها تضمن واحد الجودة ديال التعليم للجميع بيان سور ونظام تعليم جامعي وكذلك التدريب المهني وكذلك إقامة خدمات صحية عالية الجودة وحماية الصحة باعتبارها زعما حق من حقوق أساسية ديال المواطنين. Le troisième axe, c'est inclure tout le monde. Troisièmement, la CSMD prône une transformation par l'inclusion et la solidarité. L'objectif, c'est la participation de tous les Marocains à la dynamique nationale de développement. Toutes les populations doivent être incluses dans l'effort collectif, principalement à travers la participation et l'accès égal aux opportunités économiques, à travers la protection sociale et à travers l'ouverture et l'acceptation de la diversité de la société marocaine. إذن هاد لا كوميسيون تدعو إلى الشمول والتضامن. الهدف هو مشاركة جميع المغاربة في ديك لا ديناميك ديال الوطنية للتنمية. يجب إشراك جميع السكان في الجهد الجماعي بشكل أساسي من خلال المشاركة والوصول المتكافئ إلى الفرص الاقتصادية، كذلك من خلال الحماية الاجتماعية ومن خلال الانفتاح وقبول تنوع المجتمع المغربي. Pour ce faire, le Maroc devra autonomiser davantage les femmes et assurer l'égalité de genre et la participation, favoriser l'inclusion et l'épanouissement des jeunes en multipliant les opportunités et voies de participation, mobiliser la diversité culturelle comme levier d'ouverture, de dialogue et de cohésion et assurer un socle de protection sociale qui renforce la résilience et l'inclusion et matérialise la solidarité entre citoyens. Alors باش يتحقق داكشي اللي قلنا سابقا المغرب خصو يزيد من تمكين أو إدماج المرأة وضمان المساواة والمشاركة بين الجنسين، كذلك تعزيز إدماج الشباب وإعطاهم فرصة ودمجهم، وكذلك تعبئة التنوع الثقافي كأداة للانفتاح والحوار والتماسك، وكذلك ضمان حماية اجتماعية وتعزيز الاندماج والتضامن بين المواطنين. Le quatrième et le dernier axe, c'est place au territoire. Enfin, les territoires sont le lieu du quatrième axe de transformation établi par la CSMD. Les territoires doivent devenir le lieu d'élaboration, d'ancrage et de protège des politiques publiques. Cet axe de transformation devra passer par l'émergence d'un Maroc des régions prospères et dynamique, la réorganisation innovante des échelons territoriaux, l'aménagement intégré des territoires, l'amélioration de l'habitat, du cadre de vie, de la connectivité et de la mobilité, la préservation des ressources naturelles, le renforcement de la résilience des territoires au changement climatique et enfin la préservation des ressources en eau. المحور الأخراني كيقول بأنه الأقاليم يجب أن تصبح مكانا لتطوير السياسات العامة وترسيخها، وكذلك يجب أن يمر محور التحول هذا بظهور مغرب الأقاليم المزدهر والديناميكي، إعادة التنظيم المبتكر للمستويات الإقليمية والتخطيط المتكامل للأقاليم، وكذلك تحسين الموائد والبيئة المعيشية، وكذلك الاتصال والتنقل والحفاظ على الموارد الطبيعية وتعزيز مرونة المناطق في مواجهة تغيير المناخ كذلك، وأخيرا الحفاظ على الموارد المائية. إذا الفيديو ديالنا هكا غيكون رسالة، نتمنى بأنه تكونوا فهمتوا معايا دوك لي غران 4 زاكس اللي هضرنا عليهم في لا فيديو. نتمنى يكون الموضوع فادكم وشكرا على المشاهدة.